ne ọ giẹ gha giẹ, ma miẹn ghe ne ọ giẹ ọmwa ghi wan. U mwẹ o nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Enọ gie ọmwa wan, sakpa gie ọmwa nọ na fo ọmwa egbe. Gie nọ gie gie o, ma miẹn ghe nọ gie ọmwa ghi wan. Gie nọ gie gha gie, ma miẹn ghe nọ gie ọmwa ghi wan. U mwẹ o nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Enọ gie ọmwa wan, sakpa gie ọmwa nọ na fo ọmwa egbe. Gie nọ gie gha gie o, ma miẹn ghe nọ gie ọmwa ghi wan. A gha ru emwi vbe ne agbọn, ọ khẹke ne a gha ye egbe sẹ. Rhunmwuda o, odaro agbọn rrie o. Emwi ne uwẹ wọ ọmwa re, akhuẹ gha rre, ọ gha sẹ uwẹ egbe. Yin sẹ o, ne odaro ruẹ gha ma. U mu ivbi ẹre gha rrie ẹvbo ebo, wẹ yi iran do ẹki o. U miẹn iran igho ne iran khuan, u gha lu ẹre ẹse. A ghi mu igho nuẹn nian, u ma lu ẹre ẹse. Ẹ i ghi iran gbe, wẹ gha kọn vbe akhuẹ o. Emwi ne u ru na ne u ma ru sẹ, ọ gha wẹ vbe odẹ o. Wẹ yi sẹ ko, a ma ẹdẹ na khuẹ o. Osa gha re. No, baby, what's up? Ẹ de better before we get here. They can't, you know, what But you do what you They make money. Who engage me? Hey, sir, love me now. So who engage me? Wa mẹ. Uwẹ mwẹ moto a? I fi moto a fẹ nian. Di moto nu mẹ nu hian wi ma emọ hian. But they never know if they na wẹ. Ẹ ma ta. Yes, now. Ẹ kie ni wa mi ka dugbora ni kẹ ne kpọmọ rẹ adi mẹ do sun, ni do abushi ka do lele. No ma fi na no fi they na wẹ. Ẹ ma wa gbado kera mo si mi jọ, you understand it, ma na. Ni wẹ ni we friend you wẹ. Ọni mi wẹ we do engage me. You talk, are you talk what? Ibata nu gbana mo do. Are you talk what? E glass mu re ya na mo do. E actress wẹ mọ pay, mọ plo, mọ cloth wẹ vbe ya fẹ. So wa ghi mẹ, wa gba ghi ma mọ mọ ẹ. Baby, but baby, they never have a way. Ẹ ma ta. Ba wa fẹ gba jọ kera mo si mi ju ẹni. Ba wa do, ẹ vbe wa sẹ na. Mo ma ma na. U mọ kpa, u mọ gba gua. Enu ya ko ki ma mọ mọ. Baby, di ma ti, di mo pa wo, ẹ na mi mi wẹ ria. Wa wa feel like that you make one again na ka again. When you do na me me gbera me. You understand it? Baby, la wo, wa stop it. Last long. Baby, la, baby, la. Baby, la wo. Una de gbe lele me, iti ọba lele me. Una de gbe lele me, iti ọba lele me. Una wẹ ke nonsense. Baby, la wo, baby. Baby, I really love. Yeah, baby, no, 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 baby. Baby, la wo. Baby, la, baby, la. Let's not talk about it. Hello. Kọ ẹ ba Lamogun. Ee, ọmọ o, Natasha. Ọdọ ni ya vbe vbo baba kọ. Ee, ku yo yẹn. Egbe vbe rẹ ma ma rrọọ ma. Ma vbe mọ rrọọ vbe dian baba. Tọmọ Osanobua. Iye mwẹ vbe owa. Iye. Mọ rre emwa. What is that for here? Ọ ma baba mu phone nẹ. Ee, I de mu nẹ. Mi, owẹ ne Natasha wẹ ya gbe. Natasha nọ. Natasha. Je, imẹ ke wa tie wẹ phone, si u ya wẹ phone yi. Kọ ye Lamọ. Kọ yi mi gbe na wẹ. Odọ vbe vbo? Ma vbe dian. Natasha, ki mi ke rẹ, ki vbe ju ẹ. U wa viọ ima kua, iran khian nọ gbe vbe bu lele ẹvbo khian. Je wẹ mẹ kọ wa, mẹ wa wo tọ nẹ, unu tẹ mẹ wa mẹ na tie owẹ a? I rre mwẹ, I wa ne uwa da wa kpa, ne uwa gba kpa. Eya bolo wa, iran viọ erha, iran viọ ivbi iye, iran viọ iran yọ. Ye, ghi iran bọ, ghi iran bọ la ọ. Ha. Je, a ghi bọ owa, sa do owa. Wẹ understand the tama wẹ na, a do owa, a ghi bọ owa. A ghi bọ, a dẹ. Iye, vbe imẹ, ne iran te ne ima wa vbe odọ na, ọmọ wa ru ni khin. Wa ya rrie kherhe kherhe rre. Ma vbe rre, ma khian, ma ya do, a ya do otọ, a suẹn na bọ. Je la, gie iran bọ. Gie iran bọ, je la. Ẹ ye vbe owa kpokpo mwẹ. Wa na miẹn wẹ ya si owa, te vbe owa, te vbe owa. Iye, vbe imẹ, ne iran te ne ima wa vbe odọ na, ọmọ wa ru ni khin. Wa ya rrie kherhe kherhe rre. Ma vbe rre, ma khian, ma ya do, a ya do otọ, a suẹn na bọ. I wẹ ne I vbe tie uwa, ne I vbe tu uwa, ehun ne ẹmwẹ owa wa mu wẹ. Ye gu mwẹ khama wẹ emwi ọkpa, a do owa, ẹ i ta bu owa, a wa dọe, wa i dọe, u si la ọ. Ye ọmọ ọkpa rrọọ ne ọ khama mwẹ wẹ, ẹghẹ ta bu, ẹghẹ ta do, a wa do owa, ọmọ ọkpa rrọọ ne ọ deceive ọmwa. A wa dọ wọn. Natasha, u ma mẹ te rhie igho nẹ ne ima vbe ra do otọ, ne ima bọ owa na rhie uhunmwu khuakhua yi, uwẹ te a dẹ. Wẹ emwi ne iran ru vbe edian na ye? Da dọghe emwi ne ọ rhie agbọn ẹre. So, life ne iran mu rre, ẹ mẹ mu rre, u ma understand the tana. Okpe bo owa bo owa. Ye la gu mwẹ wẹ rhunmwuda ẹvbo owa na tie ruẹ. I wẹ ni tie ruẹ, I wẹ ni vbe tie uwa, ni vbe tu uwa, ọ sẹ na tie ruẹ sin. Efo ma mu efo. Wẹ wẹ mẹ vbe surprise, wa ta do owa, ghẹ ta bo owa. Ọni emwi ne iran tama ima, kọ, irẹn emwi ne I ru. Natasha. Ye wẹ wẹ hẹn wa wo na, sisi mu ne mu wa wa gbogbo na, wẹ lotọ ne uwẹ a dee, lẹgbe Libya na do dẹ kie. Ne imẹ ne I ju lẹgbe Libya a dee. Lẹgbe Libya, I wẹ ne u lẹgbe Libya ne uwa do dẹ kie. Ọkhuẹ mwẹ wa vbe gue, a bi ni ghẹ tie uwa. Iye ọvbokhan na. U i mẹ na gualọ igho, ne a ya mwẹ odọ nọ. Iye ra, ọma, ọma. Amẹ nọ, amẹ gha da nẹ, a miẹn eke ne u ke sila. Ẹ, ọni ọkpa ẹre ọni ta. Bye bye, bye bye, vbe dẹgbe tie uwa, la hẹ odọ. Wa ye mwẹ owa kpokpo mwẹ emwa na. Okhuẹ mwẹ owa, mwẹ owa, mwẹ owa, mwẹ owa, wẹ gie iran bọ, wa i ka mwẹ vbe uwa ẹre. Okhuẹ na, u da wa nọ. Ẹdẹ ne vbe tie, ẹdẹ ne vbe kọ, ẹdẹ ne vbe gbe ode wẹ, orinmwẹ, na ye na, ọ ba gbẹ nẹ. Yẹn te gbe na ma wẹ. Ẹ, na ka mẹ nọ vbe tua na, vbe na ya bo owa. A wẹ ne ta yi. I ma he ta emwi rre vbe ọsuẹ, wa, ekere bọ ke gbe yan vbe Natasha. Ọvbokhan na wẹ di mu ọmọ ẹre na, a die owa ọdọ ya, di mẹ ne imẹ mu imẹ a die Libya ni do ya gba. Ẹ, wẹ ne sẹ. Kizo, Kizo, how far? I do know. Baba, u ya rre. Ẹ wẹ sẹ ne uwẹ mẹ te dee. Ah, imẹ te rrie nọ. Ẹ, ja wa tama baba. Ah, ogie a rre wa na ya. Ẹ, ja wa tama, problem rọ. Okay. Ọ sunu, a wẹ dẹ ma wo. Ọ sunu. Ẹ, sẹ ne uwẹ mẹ te dee, te do khama wẹ, ne u gu mwẹ tie baby wẹ. Ne ọ gu mwẹ tie baby mwẹ, so that ma miẹn egbe kere, ma miẹn egbe ni kan, a rrie ọkhuẹ ni, so that u de ẹzọ ne ọ sunu ẹdẹrriọ. Ewa la rọ, imẹ rrie na. Mẹ a sẹ owa vbe ota, mẹ a khama baby mwẹ ne ọ tie eghuma wẹ. Ne a vba egbe vbe eke na na rrie ọkhuẹ ni, so that ne iran, ne a yọn the issue out. You understand? So, ya ẹ ti guẹ guan, ne ọ mu orhiọn ye otọ. Ma brother, ẹ wo ye ma. Chioma. So, Blessing, wa wa jọ kẹ nonsense na. That we will start gui, ma to so no. Boyfriend no we ni invite boyfriend wa de no. That wa the better. We gui, we start gui. Honey, Natasha, honey sẹ, mọ wẹ ne baby mẹ invite wẹ a di ma na, ne make na guan ye ẹmwẹ uwa vbe ọse wẹ. Bros, na wẹ, ọ imẹ to time, ne mẹ a bọ gbe kan. Babe, what's up? Eh, dai vbe rẹ, wa go to me. Wẹ ni mi of a baby. Ẹ gbẹ tẹ, you know, a baby. Ẹ try, eh. Natasha, honey sẹ, mọ tie wẹ a di emwa na, ne make na settle emwa tu wa vbe ọda. Isala. Erha mwẹ, ọ wẹ ne u mwẹ rọba ọkpa ghi ga ẹre ne ima. Erha? Ẹn. Ọ wẹ ne I khin ga ẹre gi irẹn? Ẹn, Isala. Igho mẹ. I ma rhie mẹ. Ọ vbe iran rhie guẹ vbe akhuẹ. Erha wẹ irẹn mwẹ igho. Ọ vbe irẹn mwẹ igho. Ẹ, ọ vba na wa miẹn ghẹ ẹghẹ ya ẹghẹ ya, okuo ọdẹkun fu uwa vbe erha vbe egbe. Isala. Erha mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo ọ ye vbe nẹ mwẹ. Isala. Owiowio ọkpa ne ovbi Osa ne I ye wa kie ẹki, ne I khin ga inu ẹkun ẹn. Isala. Igho ma vbe ka de kan mwẹ obọ. Ọ gha sa. I ma kha wẹ, uwẹ wa gua rinmwian. Ẹ ghẹ a sẹ mwẹ, wa ru wa rhie igho mwẹ mẹ. I gha bu uwa sẹ evba ni, oyin gbe uwa, I ma ya kun uwa. I tell you for nothing na, you know, don cast. Let me hear. Rhunmwuda 2000 euro wa gbẹgẹ na. Rhunmwuda 2000 euro. They no get you for Benin. Ẹ tó wọ́n sẹ́yọ̀ náà. Ẹ ká tẹ̀lé, ẹ ká tẹ̀lé. Na ije na, na wa so da, na lo ba fẹ́ mi na. My brother, me, I go again na. Iwe mi me own na, my brother. Ẹ pé post me for our way. Rhunmwuda 2000 euro. What do I not go with the free, no? Free bullet wa na. Ama me wan. Ani ẹbi akama wẹ wẹ. Iran igho ma sọ ma. But the police ga wa mu iran. Ọmọ ne wa ba iran kpakan. Yeah. A ke wa kese enu bi ni o, kisa kede na mu iran mu iran sẹ CID. Iran wa confess 18 crimes. Iran e o. Na me kill this one, na me thief for here, na me fight this one. But iran tu ya ghi iran uda we ya so there iran. How do you feel? Okay. That their people. Small. Ọmọ nia, wa drop me Atasha. Atasha ye. But me, I said, ya ya gbẹdẹ. Ẹ o, I ma sẹ wọn wa wẹ ma. Ẹni si nọ. Tẹtẹkẹ ne ọ wa rrie ban, ọ gbe irẹn na, vbene imẹ wọn gbe. A yan gbe mwẹ. Ẹwẹn. Ihe de moto ni a lo, emwi travel wẹ, e travel mẹ. Ẹ o. Mi wẹ bia o dara. A yan tẹtẹkẹ ni rrie wẹ, ọ gbe irẹn na, vbene imẹ wọn gbe. Ẹ, a yan gbe mwẹ, ye driver wẹ. E ri hẹ wẹ, ẹwẹn. Ọ, mo si de. Ye mẹ wẹ. A vbe yu khian mọ sẹ. Ẹ, mi, my brother. A vbe yu khian mọ sẹ. Ọ sẹ mwẹ ni, ni yu khian mọ ẹ. Ima yu kha du ye. Ẹwẹn. Ẹ wẹ fo ẹmẹ. Yo di moto na mi. Ẹ o, ẹ o, ni mẹ tọ gbọmọ wẹ. My brother, wẹ ma ha mi ẹwẹ moto ni mẹ le na ya wẹ vẹ vẹ atẹ. Ẹ vẹ sa khana 2018 moto. Ẹ wa, ẹ o lu Nigeria. 2018. Wẹ ye Nigeria, wẹ ya de vẹ sa si Nigeria. Wẹ do ala jukin mẹ fi wana. Abi? That way ya de na ya mu Nigeria de ni kian la. My brother, iwu ni mu mẹ sa tọcha. Ya ke like pray. Wa mu mẹ, mu mẹ, do you go? Imu, imu, Maria gbo, imu. Akin, my brother, akin. Ẹyin vbe rhie ọgbẹn, ẹyin vbe rhie. Ẹyin vbe rhie. Ẹyin vbe rhie. Ẹyin vbe rhie. Lahọ, lahọ, lahọ. 2000, 2000, 2000. Uwẹ do tu mẹ, ma kẹkẹ nu sẹ ye ma lahọ. Wẹ sọ jẹ. Lahọ kọ. Uwẹ mẹ bọtọ. Lahọ. Eve, ve, ve, ha, ve, lahọ. Nigeria. Ave, ve, sa. 2019. Ẹ, pa mi rhie, ma sọ vbe rhie, la rẹ. Bro. Ẹ wo, ẹ wo, mẹ moto ni mẹ lẹ na ye wẹ. Eve, ve, ve, ati ya. Ni mẹ lo vbe Nigeria. Venza guan kan na 2018 model. Ọhẹn vbe rhie ọla bọ ma rẹn. Ọhẹn, how? Ọgua vbe khama ẹsẹ wẹ de, a sẹ tapoli gue Nigeria vbe na guan na. Ọhẹn sọ. Venza 2018. Ẹ i lo wa baba wẹ emwi ya ni. Kakabọ. Ẹ wo, boss. Ẹni si kherhe ọwọn na. Ekherhe ne ọ rhie wọ ni. Ọ gbe irẹn ba, vbene mẹ ka wọn lọghe irẹn ba. Imasa. Ido. Ọhẹn ye wọn. But na gbọdẹ na ta ẹmwata, vbọzẹ ne uwẹ na di moto ye owa? Boy Nigeria nọ rọ. Ni khan wẹ brother. Ẹfe na khuan vbe si. Owa na lu ẹnu na gbo titi. So, vbene mẹ go, mẹ wa, I na wa sẹ owa na gba. Once I wa ru Venza ni green, I na wa sẹ ọpa, I sẹ sable road, kiri sẹ, I wa ru ring road. O ma mẹ, yọn ma dẹ ni ro ni ba ẹkọ wẹ. Ọ, wan, i wan, wan, e ya fẹ ya le wa, wẹ ka bọ, dọ. Ẹ wẹ ti ma rẹn, irẹn, ẹwaẹn, wẹ irẹn te iran drive wẹ, drive wẹ, ne u da ye drive wẹ. Ọ si ẹre ne ẹwaẹn na wẹ ne ekpaso ra ne ọ ma na mu wẹ ban. Iye. Ẹwaẹn wẹ nọ i sunu na. Ẹwaẹn wẹ. Ọni emwi ne ọ khama mwẹ. Emwi ne ọ i sunu na, my dear brother. Ya kpa, wẹ sẹ ẹwaẹn ẹre. Ni mẹ sẹ ẹwaẹn. Ya gu ẹguan, sẹ ẹwaẹn ẹre, ya gu ẹguan vbe ẹdẹ ọvbehe, ya gu ẹguan. Emwi ne ọ ru ni. Mẹ ne ọ ru vbe Nigeria. Owẹ wi mẹ yọ. But ọ ma khẹke ne uwa di imoto ni ye owa, ọ khẹke ne uwa fi imoto ni ma ya vbe. Baba, odọ efe je, emwi na, emwi sunu ma, efe odọ wẹ ma. Wẹ gha wa so eri go. Una, ọna inu seria nẹ, eri ma ba ye wa. Ọna inu wẹ seria ni, e ya le wa. Ọ ye ime na iruẹ, vẹn, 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 yọn ma dẹ, yọn ma dẹ. Ọ gha de, ọ gha de. Di bi ki wo ni. Nu wẹ wa ki na ya rọ ni. Ọni vbe ru wẹ, ọni vbe ru wẹ. Okay, ya yo, ya, brother. Mama, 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 supreme mama, you too much, oh, yeah, sweet mama. Remember the day you tell me say, "Mama, mama, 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 Natasha, okele ni ha re vbe na. Supreme mama, you too much, hello, yeah, go. Sweet mama. Oke orọtọtọ, mama na ni kiro. Mama, mama, Mama G. Natasha, yo. Oye, say, Abio. Yo. Ayo. Wa ye mi o, wa mu mẹ fua. Iya, since 3 days, ma mi wa bi wo mu mẹ fua. Ọ sẹ na kọlọ wẹ a de na kọ. Ayo. Ọ la dan ba. Ka wẹ wa. Ina ima vbe miẹn wẹ na vbe kọlọ wẹ vbe a de, kọ dia yo kọ na kọ. Ayo. Wẹ se. Ayo. Kọ. Ana hina, ni kọ na hina. Latest ọghẹ na hina. Imẹ gha rre YouTube wẹ. Ọ wa ya nene wa. Wa ya kaka bọ. Ọga wa nọ. Yes. Ena iwan, wẹ a lale ọna hẹ. Ami ami je. Wa ya hẹ. Ọ gele wa try. Ijọba, ijọba sẹ. Te wo ma hẹ. Kọ. Yo. Igu ni vbe a ni dukpọta ni wa miẹn. Abi o. Kọ. Ẹ bọ ohun da mi. Vbene u ta sẹ, vbene u mu unu rhie, ebuẹ na sẹ, ẹ i vbe ma miẹn. Iwẹ ni wa vbe danmwẹ ghe. Ọ na wa ya khin vbe. Mẹ wa nọ wa mẹ ghe, ọ ma tie mẹ vbe phone. Ẹ na vbe phone mẹ ghe yẹn nọ. Ẹ na wẹ lo. Ọ wẹ yẹn miẹn yi. Wẹ fọ sẹ ni ku make na gist mo se, make na down yo se. Ọ ni wa ye. Ẹ na wẹ iro wa. Ọ wẹ ne I wa do vba yẹn owa wẹ ọ vbe ne owa, isun ne I wa bu iran die wẹ. Ọ wẹ yẹn miẹn yi. Ẹ na lele a rrie owa, ẹ na bu a rrie owa, mẹ ghi sẹ owa. Vbene I wa ya kie ẹkhu, mẹ wa ghe, ọ wa digho emwa kha na. Ọni wẹ ilo ma rre mẹ. Irẹn da ebo ni na. Ẹ na wẹ ma rre kini. Ẹ na wẹ kpa da mẹ, mẹ te wẹ mi ọgbọ, o ti mẹ bọ, mẹ ghẹ, mẹ rhie na, o ti mẹ bọ, ẹ na wa rre fi ẹtẹ. Na rhie kpo mẹ. Na rhie kpo ma zẹ, odọ kọ mẹ wa khian. Mẹ i ghe ọmwa rhulẹ lele mẹ khian vbe okhọ, mẹ i gba ye. Ẹ, ina wa rhulẹ ni. Ọ ni nẹ o mu khian ni. Ẹ ne kherhe. Ee, ee. Ọ ya fi ẹtẹ. Ẹ na wa rhulẹ ni na, wa sunu wẹ ọni la ọ na, accept the proposal na. Ẹ na wẹ mẹ mọto a. Mu khian ya mu ma vbe ọmọ khian. Ma tama wẹ ọhọ ọhọ yọ unu ni nọ ya ta. Ẹ na wa ma wẹ to a push e ka rọ ọmọ ni ya push lele abi dun, ẹ na wẹ ma vbe ọ gba dun, ẹ ki a gba ma ọ ma mwẹ ni. Ọ wẹ a, ẹ fi moto ẹ fi na wẹ, ẹ fi moto ẹ fe. Mọ dukpọn nuẹn. Ma miẹn vbene ọ kọn ẹ. Nuẹn. Mọ rhie evba ne ibata ne u gba, mọ dọ ẹ nuẹn. E glass nu rhie ya, mọ dọ na wẹ emwi ne ọ rhirhi rro egbe mọ wẹ na, okay, u vbe do rhie vbe wẹ vbe do akoko ẹko mọ. Ma miẹn. Ẹ na kpa da mwẹ rre. Ọ wẹ o, ọ wẹ Osanobua fi emwi ya wẹ na la wo mu nọ gha ni go do la, ẹ di gbe stop mẹ. I wa ku wa. Agba ma mẹ ma. Ọ lele mẹ hian, lele mẹ hian. Na wẹ, ma wẹ ti do e ki agba mọ ma mẹ na. Ẹ di gbe lele mẹ wa, di gbe lele mẹ ya te ba le gbe nuẹn. You understand? Amen. Wa viọ bi ọbọlegbe ni mẹ, ọbọlegbe mẹ si eni ni, ọ de ye mudia. Vbene I tie ebọle ẹguẹ na zọ, ma ba vbe gbe ẹgbẹ ate, ebọle ọmọ ni mi gbe ẹgbẹ. I tie ovbi akpo, I tie a mẹ ebọle mẹ ma tie ne ebọle na, ọmọ ni mi gbe ẹgbẹ. Bad luck, wa. Iwiri wa vbe yo kherhe, ọ na wa vbe ya hiẹn ọghẹ mwẹ. Ẹre ra ma gele gba, vbene ọ gele wa si edududu ni, ẹre ra ma gele gba. Ẹ, ni kherhe. Iran ma ọmwa ne iran, ọ ma ọmwa ne iran mu kan. Egbe wa wọ mwẹ. Ọ ma ke, ọ ma ọmwa ne ọ fi tẹ ne ọ ya ma rre. Egbe ọ ma type ẹre. Ọ wa ma, vbene uwa rhie ẹfua ni wa ma. Erriọ ẹfua. Egọta wa fi tẹ, egọta wa rhie ẹfua yi ni wa ma. Ah! Ẹ, ọ te wa do gba ki ọmọ obọ. Ah! Sẹ mwẹ, mẹ gist ruẹ. Ẹdẹ nọ, I vbe ni khin vbọ. Wa miẹn ne I miẹn na. Erha uwẹ ta. Erha uwẹ ta vbe te ọzuọ. Wẹ analyze ẹ ma wẹ sẹ ọga nọ. Ọla, ọla. Vbene ọ ya tan. Dẹ nọ, wẹ dọlọ emwi ọmwẹ jọ sẹ mwẹ. Vbene ọ ya tan, erha ya mwẹ gbele lẹ. Ẹ, wa vbe tie ẹsẹ nọ. Ọ gele kpa ye otọ rre. Ẹ wo vbe kha vbe ima wẹ, ma vbe okpia vbe ọdafẹn ye. Erriọ wa vbe ye na ọdafẹn. Egbe okpia vbe ọdafẹn wẹ, emẹ wa gualọ. Egbe ọnii wa ma sẹ. Ya rhie erha unu dẹghe ọse mwẹ. Ha, egbe ihian vbe ziọn ni rhie ezi kpakpa. Iyọ ma yoro khọ. A tu dẹghe, erha eko ya gbe, wa ma miẹn vbene imẹ ya gbe ẹre na. Kakabọ, ẹ mẹ na ta wẹ iyọ ma yoro khọ. Ha, ọnii ọ ma sẹ o. Ugbele evbare. Ah, wẹ ma trust. Evbare ne u le yi. Izẹrẹ evba, iziza rre ẹvbo ebo. Evbare a rre ẹvbo ebo, owu iye mwẹ je na. Ah, to owu iye mwẹ na rrie evbare. Ya zẹ vbe kitchen ba. Ayọ na, mama. Hey, God. Ah, mẹ te do kue ne uwa rẹn ọmọ ọdọ ẹ o, igho kherhe kherhe ne uwa vbe rhie mẹ ni vbe a na miẹn. Wa rẹn ọmọ ọdọ baba na o. Ya wẹ ne u si wan ba nia. Vbe ọ da mwẹ, vbe ọ da mwẹ vbe orhiọn, ẹ i mu bu ẹre, rhunmwuda wẹ imẹ, ne I ghẹ ghi zozo. Vbe ọ da mwẹ vbe orhiọn, ẹ i mu bu ẹre, rhunmwuda wẹ imẹ, ne I ghẹ ghi zozo. Emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn, ne imẹ ma ghi sẹtin ru ne egbe mwẹ, mu eya yọ wẹ obọ, wẹ obọ uyi mwẹ o, mu eya yọ wẹ obọ. Emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn, mẹ ma ghi sẹtin ru ne egbe mwẹ o, mu eya yọ wẹ obọ o, Jesu mwẹ o, mu eya yọ wẹ obọ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, ọkọndudu, orhiọlẹ, Osa ne ọ ya otọ ni viọ owẹ yan ne ọ ma gbe oyo, ne ọ ma siẹn, ne ọ ya odukhunmwu ni muda ne ọ ma suẹn. Baba, e Baba rẹ Baba, I mu gie owa na, I mu ye obọ. Baba rẹ Baba, emwa kemwa ne ọ ghi rre gie owa na, Baba rẹ Baba, ẹ gie ẹtin fu iran, ẹ gie egbe wẹ iran, ẹ gie a ke gie okhuo mu orinmwi la owa na, ẹ gie a ke owa na mu orinmwi fua, ẹ gie otọ ne owa na khẹ emwa ne ọ kọ ọmwa ne ọ ghi rre owa na. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, sẹ ya sẹ ọghe favour ne ovbi mwẹ, ọba ne ọ sẹ ọba gie mwẹ ne erha iruẹn, I rhie dagbe favour ne ovbi mwẹ rhie ye obọ, I rhie dagbe favour ne ovbi mwẹ rhie ye obọ, ẹ gie ne agbọn gbe nẹ wẹ favour ne ovbi mwẹ ya la o, ẹ gie ne oghunmwu yan wẹ favour ne ovbi mwẹ ya la o, ẹ gie okpia dan la owa, ẹ gie okhuo dan la owa, ẹ gie okpia dan dẹ odẹ, ẹ gie okhuo dan dẹ odẹ agbọn. Emwi ne ọ kevbe iran ne ọ rhunmwuda ya rrie ẹvbo ebo, gie ẹse obọ vbe eni Jesu, ọmọ, igho, emwi ne a yan agbọn, ukhu egbe, emwi ne Osanobua ghi ya ye ọmwa agbọn, ọba ne ọ sẹ ọba rhunmwuda ya ye favour ne ovbi mwẹ agbọn. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, Baba ne Baba, ẹ gie lo vbe la vbe, ẹ gie wu, ẹ gie khuọnmwi, ẹ gie erhan buru ẹ, ẹ gie moto gbe mwẹ ọmọ ni, ẹ gie osisi gbe mwẹ ọmọ ni, ẹ gie agbada gbe mwẹ ọmọ ni, ẹ gie agbina gbe mwẹ ọmọ ni, wa ghe favour ne ovbi mwẹ. Ọna mẹ nọ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Amen. Jesu Kristi. In Jesus' name. Amen. Ah, honey. Ure nẹ? Ere mẹ o. Oyo. Yeah. Ọ wa rre last year na. Wo wa Jesi, wa vbe mu ukpọn wa rre owa, na wa ladian wa Jesi, wa vbe gbe. But hẹn te vbe kpẹ gbe, eh? I know, I know, I know. When I see, what, 20 minutes? Just 20 minutes. Nothing less, nothing more. Nothing more. Okay. 20 minutes, okay. Ide ba wẹ wẹ necessary. Oh, yeah, no, just go. I'm making that to Gie ne ọ giẹ gha giẹ, ma miẹn ghe ne ọ giẹ ọmwa ghi wan. U mwẹ ro nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Enọ gie ọmwa wan, sakpa gie ọmwa ne ọ na fo ọmwa egbe. Gie ne ọ giẹ giẹ o, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. Gie ne ọ giẹ gha giẹ, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. U mwẹ ro nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Uwẹ nọ sẹ nẹ mẹ wẹ na ye. Ivbi ẹvbo ima ni bun. Iran mu ọvbokhan iran ladian, ọ de friend iran ladian. The only time iran ya mu ẹre ladian ma gberra, but that ke club wa rre. Ẹghẹ ne ọ ya biẹ ne iran nẹ, ọ ne iran ya rrie ẹre uwa ne wẹ gba ko. A i mu ẹre ladian. Na mẹ, a vbe ya mu. Ima nọ wẹ a ye vberriọ. Ọ miẹn unu wa khin mẹ ni. Ya khian vbiẹ ne na yin unu ni. Igbe ya o ke. Ira vbe a rrie party igbe ya o. Ya rrie iwinna. Emwi ọkpa. Emwi ghi mu na mẹ a rrie iwinna. Emwi ghi mu wẹ lele. Mẹ na vbe miẹn iwinna gbangba gbangba, wẹ mẹ miẹn iwinna, mẹ suẹn iwinna. Ma gu uwẹ gha gba ye iwinna. Mẹ gha fi imọto sisi iwinna, isẹ wẹ I ya rrie iwinna. I gha rrie imọto kẹ mẹ ya iwinna ya, ya rrie ma ti wa do rrie. Erriọ kẹkẹ ne ọdọ vba mwẹ ya. Ma wẹ a gba wu wa. Menos. Bueno, ya una habitación por lo menos, ¿me entiendes? Vaya, el negro, amarillo, como quiera ellos, compadre. Blanco. Okay, mare mana, mana, mare wa nunu, mare nunu mana. Ya me dije. Okay. Amana. Ya que ya que ya. Una cortina normal, no de moda. No, me estaba como para. No, no, no te va mari ni. Agbọn na kpa. La mía así. Ọkọ nọ gberra. Mẹ a ta ban. Baba mẹ. Ẹwà tó bọ ẹ. Orue. Kọyọ. Ẹwà. Ẹ ká wọ bọ àti. Bá wọ tí nìkan. Ọmọ ẹ wisdom. Ẹ bọ sẹ. Ọ̀nì ẹ bọ sẹ. Orue. Hace 50 años. Ọsẹ da mu la. 30 años. Y ahora está hace 30 años, ya lo hizo ahora, ¿eh? Yo creo que Koyo. Wẹ ne a ne tie biẹ ma ne a rhie biẹ palọ, ne biẹ. Ẹ jẹ gbogbo. Ọna rẹ ayọn no dey soft no. Imẹ wa, I ya gualọ iwinna. Imẹ khian, imẹ je wa, I na wẹ, mẹ khian, ne emwa na rrie owa, mẹ ma sẹ odọ wẹ. Ẹ na wẹ la, la ọ wa sẹ gie wa, yẹn do ku nọ gbẹ, e ma mẹ. I ke wa kpa. Ẹwẹn. Tọta ra ni. Ẹ rre ẹgba. Odọ vbe ma wẹ okhan mwẹ wa yan rhie emwi. Wa fi mẹ ku. Ao, I ma fian o. Ao, mudia o. Wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo. Iya. Wẹ vbe gbe mọ sẹ ni. Wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo. U ba tọ na, mẹ ma rhie okhuo nẹ. De mucha pasta en el mensaje, ya sabéis, que mi madre puede Wẹ ma rre ba, okhuo ni rhie vbe ọba. Do wa nọ khin. E Nigeria. A cambio de dos días, la madre. Uno, para cobrar todo y otro para. U ba tọ na, wẹ ma rre ba. El día. Wẹ ya rhie okhuo ye Ẹdo. Y medio día para repasar. Wẹ na wẹ ne imẹ do khama orhu ọghe mwẹ. Ne imẹ rhie okhuo ye na, ne ọ do gha gbe ima ne owẹ. Okhuo ne imẹ rhie, ẹwẹn. Graduate. Mass communication tie. First class. And the first class upper, how many? First class upper. Iya, wẹ ma rre ba. Odẹ ghe ẹwẹn na ma ba mwẹ ku dẹ. Ọnii ọ si ẹre, mẹ rẹn wẹ emwi ne uwẹ ru, emwi ne mose mose nọ, okhuo ne u rhie graduate, first class upper, BSc, vbe nene ọkpa. Ọvbokhan mwẹ ne imẹ rhie na, orhu ne ọghe mwẹ ne ọ ma ne u dẹghe na, igue ẹre a ya rhie, ovbi igue dan. Igue mwẹ gue, iyeke orhiọnmwẹ, ugo ne iyeke orhiọnmwẹ. Ugo ne iyeke orhiọnmwẹ. Mọ ma nọ ke igue vbe, nọ, ọ ma ye school, ẹ i graduate, ovbi igue dan. Ẹwaẹn, ẹwaẹn, wẹ ti pe. Wa le mọ kpa gua rrie, ne ya kọ wẹ. Ẹwaẹn. Wa khian gbe ma, wa khian rhie ma, wa khian gbe. Ani Nigeria rhie ma. Ẹ to ghẹ zọ. Mẹ ma vbe muẹn, mẹ ma vbe ta ghẹ zọ. Ẹwaẹn, ọ ghẹ zọ. Ọmọ iṣẹ nọ vbe siẹ. Yẹ mẹ, a te ore mẹ na. Ma mẹ mi ta, mẹ ba. Ikun mu rre. Ikun mu rre ma ku vbe ku. Ọmọ. Ọ wa ma. Ọ tie gha ọzọ o. Ma ẹ wẹ. Ọmọ ọrùn ẹ, uwẹ si. Ẹwaẹn. Ikpa. Eko emu rre. Ẹwaẹn. Uwẹ si. Ọ gha ọzọ. Ikpa. Ọ gha ọzọ na ku yi. Ọmọ ikpa. Dẹtu ẹre ko wa vbe mẹ rre. Ọ ghe nọ ghe. Ko mudia mudia dẹrọ ghe. Imẹ wọ mẹ rre ko Nigeria. Yo, ọmọ ni gbẹ wa. Ọmọ na gbẹ ka mẹ no, ọmọ ni gbẹ nọ lẹ yin wa. Ọ bọ wa bọ yi ẹ. Imẹ dẹtu mẹ rre wẹ Nigeria nọ nọ ka ma nọ gbe ma ni. Ọ wẹ agbe ma ni. Imẹ rre wẹ wa wẹ agbe ma ni ma. Public woman wẹ ya. But ma sẹ na vbe si ẹzọ na. Ẹzọ gbo ẹ. A zẹ dia yo ya ni a yo ya ni ya. Wẹ kpa ya do gbe Nigeria. Wẹ do aka bọbọ ma ni ma nọ nọ rẹ ma nọ do gbe ma nu ẹ. Ne ma gbe ma nu. Baba, isẹ dian, Mama Gold ọ gie mwẹ rre, ọ wẹ ne I do khama ruẹ ne u ru emwi ne irẹn ya gbe wan guan vbe odọ ne iran miẹn na rhie ẹmwẹ ne irẹn ta. Avbe ibiẹka ẹre. Katekate avbe ibiẹka ẹre ne ọ wa rrọọ. Nene ẹdẹ ne egbe iran ya ru yeye. Rhunmwuda na wẹ ne isẹ dian. Ọbokhian. Mama Gold rere o, ẹ ku wọ ghe na. Ọ vbe mu iwinna rre, iwinna na rrie evba gie ima, ọ ya rrie ifian bu uwa. Ọ vbe wa mudia yin eke. Ọ vbe mu rre na, ọ wẹ ibiẹka iran, ọ wẹ iran gbe iran gbọn, ne iran rọnmwẹ asọn, ne iran rọnmwẹ agbọn. Wa mu egbe na, ne uwa ya kpe ebe nẹ, ibiẹka ẹghẹ ya obọ. Iu, iu. Ọ ma vbe rhie emwi guẹ na vbe ya. Ọ ma, ovbi mwẹ nọ, ovbi mwẹ nọ, I ya ye mudia nẹ. Oh. Tabiẹka, tama Mama Gold, wẹ ne ọ ghẹ ma fian ma. Wẹ imẹ ne ọ gie ọbo, wẹ ne ọ ghẹ ma fian ma. Ọ kha gha kha, okhuo kue yọ. Evba ọfiọtọ ọ khare, otọ họn. Uhọn, uhọn nian, tama rẹn. Wẹ ne ọ wa ghọghọ. Ena, evba sa vbe eva mẹ na. Erhunmwu vbe ru, akhuẹ, ẹghẹ na vbe akhuẹ, ọ ma diọgbọ. I do rhie emwi nuẹn, I rhie nẹ. Vbe ọ gha rhie ye unu, ọ khian ya gu iran guan. Wẹ ne ọ vbe ma fian ma, wẹ ne ọ vbiẹ. I mudia nẹ vbe edian. Wẹ ne ọ vbe rhie evba, wẹ ne ọ vbe gbe mwẹ, wẹ ne ọ ka wẹ. Wẹ ne ọ rhie gun mwẹ. Gie ne ọ gie gha gie, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. U mwẹ o nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Ọvbokhan ne ọ te khian emwi ne ima kuẹn, ẹ i te yo. Ọ ro vbiẹ mwẹ a. Na te, sista lahọ, vbe khian ne ima vbe na. Ọ wẹ ya o, ne iran rhie igho rre o. Igho rrọọ. Erriọ wa ya tama baba. Ọ ro vbiẹ ne ọ ma ye khian nuẹn? Ma khian mẹ o. I te emwi aba, wẹ ya khian. Iye mwẹ, okhuo na na vbe do ruẹ na, ọ na vbe vbiẹ emwi na. Wa ka gbiẹn. Hai! Anu amwẹ wa fi. A kẹ vbe wọ na? Te wa ya ye wẹ, ya sẹ wa leta na wẹ vbe a rrọọ. Ẹvbo ọkpa, erriọ amwẹ wa vbe gbe imẹ. Sokpan ọkpa nọ, a wẹ na vbe gele do ta ẹmwata nọ, okhuo ni vbe hia o. Rhunmwuda wẹ, ẹ ne u di ma na rrie agbọn. Osa ni ma ne baba mwẹ ẹre, a mu ẹre zẹ lẹ. Ẹ i ma rhie igho nẹ ne ọ ya suẹn ki. Brother, irẹn wa ya, wa ye ya sọ na. Ma gha khẹ Natasha, oja bun gbe. Brother, wa lahọ. Ma vbe ọtẹn mwẹ ni, ma wa vbe hustle, at least a wa vbe sẹ. Ẹmwẹ Natasha, ọ miẹn wọn. Wa. De te Natasha vbe ẹko vbe rhie igho kherhe kherhe rre egbe ni hua ni rre Europe ni hia fẹfẹfẹ vbe rhie rre, eso vbe rhie 50 euro vbe rre, vbene obọ sẹ nọ. Ọkpa vbe rhie rre ba na vbe fian. A vbe ya sa ne ọ rre otọ evba ni. A vbe do dẹba ne ọ kẹ vbọ. Okhuo ni ẹko vbe, ẹko ekhọe, ọ wẹ iran vbe ha sa kherhe kherhe. Ọ yi tuan, yi tuan, yi tuan, tuan, ọ ya gbe ẹki gbe la owa. Eh? And baba wa khẹ evba ne owa na. Wẹ, wẹ, a khama, wẹ tobọ wẹ, wẹ vbe gbobọ. Vbene agbọn la ghe ya, ya yin. Wa na vbe ma ebe voice ne gẹgẹ ne ọ vbe toast vbe na, ọ vbe gualọ ne ọ vbe mwẹ igho vbọ. Wọn? Vbe ya fẹ ya sọse vbe do. Vbe a ya hustle. But evba ye sobọ later ma vbe sẹ kẹ mwẹ o. U de vbe rre. Ọ wẹ ya o. Ya, ya mẹ o, ẹgbẹ wẹ ne gbe na. Wa de na. Wa gbe mẹ na, wa gbe mẹ. Rọ, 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 da fo gu mẹ. Rọ, rọ, kata fo gu mẹ. I do wẹ fo nẹ vbe na. Wẹ na so. Wẹ wẹ fo. Yeah, I mean, emotion. I mean, the changing of position. I change the position. Change position. I mean, the friction, friction. Ọma. Ije mẹ o, ko de. Mẹ ka ma wẹ wẹ nu de fo gu mẹ. Na de kata da fo gu mẹ. Iwẹ na de fo gu ẹ. I de kata fo gu ẹ. Ọ sẹ ya ghi. Ọ ni a tie changing of position. Imẹ try ni mẹ change position. Mẹ gbe kan. From high to carry on. Mẹ mi. You understand it? Ya isi obo ye wa la de we kela de. Level. Ẹ bẹ mẹ, ẹ jẹ mẹ. Ẹ sẹ mẹ seri ọni a. Ọ seri ọni. O kpọkọ ne Moses, ne Moses ya kpọkọ ẹ na mi. Wọ́n sún mi. Wọ́n sún mi. A fi ala nọ. Bu vbe gu ẹ guan, bu vbe gu ẹ guan. Isi ayo. Bu vbe gu ẹ guan. Ije. Emi ọdọ fọ mọ otọ. Bu vbe gu ẹ guan. Bu vbe Moses. Bu vbe Moses. Ne Moses ya. Because daki yẹn ma, iran daki ọmọ. Ije. Wọ́n sì kò ní ẹ̀ tẹ́bùnà bọ́ ká sì kò. Ẹ wo, ẹ kẹ afọ mata na gbe. Mẹ wo bi ne wẹ ye, de ne wẹ ye wẹ. Uwẹ na wo vberriọ ẹ. Dede, dede. Wẹ na de carton iPhone ẹ. Eh, rotational motion, mẹ try ni mẹ wu da. Dede, wẹ win na. Because you know say na we gbe wẹ, zẹ wo kho ni mẹ wẹ mu ẹ. I mẹ gha get okhuo wẹ. Zẹ wo kọbọ sa ba ni mẹ, a ne Moses, ne Moses a kọ kho nọ gu mẹ na. Mẹ ya get okhuo wẹ. Ah, mo sa jọ. But that wẹ wẹ mu, wẹ gha fi ebelekun, ebelekun wẹ fi ni. Okhuo ni mẹ wẹ mu, wẹ khu mẹ ya fẹ na. Okhuo vbe rọ nọ, ẹ ti do rhie ẹmwẹ irẹn wẹ. Imo sẹ, ni mẹ nọ wẹ, emwi ni mẹ rhie ne uwẹ ma sẹ fo. A sunu yọ, sunu yọ, wẹ guan, wẹ guan nia, wẹ guan. Ighe na de iPhone gu mẹ, na bi mi na ju gu ẹre ha, ghe de iPhone na mẹ, na gua o. Ọ ma te mi ra ọkpa, na gua ọkpa. Ah, ighe nene fo, the fo, rọba ru wẹ carton nọ. Ẹ kele wẹ carton fo, ọ rhie mẹ. Efo ru wẹ. E girlfriend mẹ na kina. Ah, wẹ gu mẹ nọ dẹ ashawo ni ọ ni. Ọsẹ mẹ ashawo o. Eh, okay, ashawo. Ẹ o. Okay, ni mẹ vbe nọ taba. Vbe ni mẹ ma na de emwi nẹ ẹdẹ nẹ, ẹdẹ na wa kuẹ. Okue, de iPhone mẹ, de iPhone mẹ, de iPhone mẹ. E Jennifer Lopez, iPhone ghi lo, Naomi Campbell, iPhone ghi lo. Ọ, imẹ iPhone ya dẹ nuẹn. Okay, no. Ẹ na okay, bi mẹ i de nia. Zẹvbe ege mi na ikpẹ nẹ uwẹ, ẹ na de iPhone gba na de gie. That is the motion you got gba kaba. Ẹ na dọ ni de gie uwẹ, mi iPhone. Mo understand ya? Ẹ rọ wa sẹ. Ẹ rọ sẹ o. This we not tell wẹ sẹ. Ẹ rọ wa sẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹ rọ wa sẹ. Ẹ rọ sẹ. Ọ sẹ na wọnú kọ ilele daki. Okay. Because daki yẹn ma, yẹn daki ọmọ. Wẹ vbe nọ, wẹ vbe nọ ijoko ni mẹ je nẹ wo wa. Daddy, damage, damage ke bridge, mu no yo, mu no yo. Ẹ wo, iye ti mu no yo. Okay, okay. Ẹ wo gba tọrọ hania. Ẹ wo, ẹ gẹsi ni bu agba tẹnu wẹ tọrọ hania. Udan wẹ hania. Ami no kala mu khian, sister. Udan no ye mi. Ami no mu khian, mi no mu khian. Mi na ye gẹ jọ ikete gbe. Ikete gbe. Ọni, wẹmẹ, wẹmẹ, ya wẹmẹ, ya wẹmẹ. Ẹ bẹbẹ ti gba kara. Emwi ne egbe gualọ nọ, wẹ mi ya nian. Ọ, I ma na fian ẹse vberriọ nian, ẹ wọ gini nian. Ọ na wẹ ye de fo. Ọna mi, Oni, give it to me. Oni, open it for me. Ya na ma sẹ nọ si ẹzọ nian. Ma sẹ nọ si ẹzọ o. Mẹ si a ye. Si a ye. Si a ye. Igho ne uwa lele bo, a lele daki. Ọ kpokpo Moses, ẹ wẹ wẹ na. Dede kpokpo Moses. Wẹ wẹ emwi na khọkhọ na. Hey, ọ na khọkhọ khọkhọ. Ye khọkhọ. Okay nian. Ije mẹ. Wẹ a sa ju akere o. Ije mẹ. Wẹ tara. Ije mẹ wa sa yọ. Eba e tọ ni, wẹ ta sa ya kere jọ e tọ ni. Ama ma wa ro wa na to gbe ko ma. Ẹ o, de kpẹ fo nẹ. Ama ke ni. Inside that, ẹ tube do tuọ mwẹ. Ah. Come. Yeah, come, mama. Ehe. Ọ ghi ne I gha tama wẹ ban favour. Wẹ ma miẹn Natasha Blessing. Gualọ ebo, gualọ ebo, ebo lu igho ne ọ wan. Ah, ẹghẹ na okhuo khian ya pay igho, zẹ igho lele okpia. Okpia ọ ke ne ọ zẹ igho lele okhuo. Ọ pay igho owa nuẹn, ne I ya responsibility wẹ, ọ mu ẹn yan uhunmwu. Mama, you won't understand it. Ah, they don't understand it. The only fua. Igho, igho, a ta ni igho, love. Ẹ gẹ ni vbe spend ni mẹ, ẹ nu wẹ gẹ yi ni. Ọ yẹ vbe spend ọ vbe ya. Ugbọ ẹ ti compare mẹ with a Blessing or Natasha. Agbọn ghi wọn vbe dey different nọ ghi mẹ. Ọkhan na wẹ dẹ danmwẹ emwi ne mẹ ta. Wẹ danmwẹ emwi ne mẹ ta. Mama, you understand me wẹ ta. Vbe Blessing, Natasha, iran mu ebo khian vbe, a ta ni iran je. Ọ ghi mẹ wẹ vbe dey different. Eh, oh, no, I'm just too different. Ọ ghi iran wa lele ebo khian, ọ ghi mẹ, mẹ wa vbe like, mẹ wa lele. Danmwehọ, danmwehọ, ẹ wọ ọkpa wa zẹ, zẹ, zẹ. Ọ wẹ, wẹ a sẹ vẹ. Wẹ a sẹ vẹ. Sometimes wẹ yan ebi aspect ni mẹ. A ma mi, a ma mi, wẹ ma mi mẹ. Wẹ ma de ye ni rọkpa khin mẹ. Ah, kai, uwu wa ya wẹ, wa lu gha, eh? Change, change, favour, change. Ah, change. Ọ ye vbe phone mẹ ring ni. Ah, izẹgẹ mu phone. Ebo, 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 ebo emwi ya. Ebo, ebo mẹ khian ma rre. Ọ bi sẹ, igho ni, igho na, igho na, ẹ khian ma rre ye owa, ọna ọsẹ mwẹ, ẹ khian ru, ẹ khian ru. Gie ne ọ giẹ gha giẹ, ma miẹn ghe ne ọ giẹ ọmwa ghi wan. Ẹse ne ima ru ẹse. Ẹse ne ima ru ẹse. Rhie igho mwẹ mẹ. Igho. Eni ya fẹ mẹ rhunmwuda ẹre rre na. Igho gue mwẹ nian. Ma miẹn uyinmwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ni, ọ wẹ iran wẹ nẹ, iran gbe emwi kherhe ye gu mwẹ. Ya, ivbi ya sosa rre otọ. Ọnii ovbi Natasha. Wẹ mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo a? I te mwẹ, ọ te rọ, ọ te mwẹ, a hia, ọ hia, ọ hia, I te mwẹ. Ẹ, odẹ ma gia lala werriegbe. Ẹvbo ebo ne Natasha ye vbe odẹ, ọ ma miẹn igho vbe odẹ, werriegbe a die owa. A ye kia ma miẹn emwi dẹ, a rrie owa. A rrie owa. De ne ọ ghi ọghọ mwẹ vbọ? Lahọ. Wẹ mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo, wẹ na de emwi kun ẹdẹdẹ gbe a? A? Lahọ. Wa hia. Lahọ. A gha ye ki, a ma miẹn emwi dẹ, a ye owa. A ye owa. Ekpu wẹ na wa, ọ na wa do wu ẹmẹ. Erha emọ vbe ne ọ rre ọgbọgọ na ya keke vbe iye iran ni vbiẹ rre ẹvbo ebo. Ne ọ ma, ne iye ma, ne ovbi ẹre ma mu okotọ gie, ọ i rhie igho gie ne ọ de emwi ne ọ rre orhiọn. A i si evbare ye owa. Ọ wu wẹ na, a wa de emwi kuẹn, de emwi kuẹn, de emwi kuẹn. Vbe Natasha wẹ vbe ọ ghi vbe ẹvbo ebo. Ẹ te imẹ ye dẹkun dee. Ah, uwẹ? Imẹ ye dẹkun dee. Igho mwẹ mẹ. I dey back ready dey come. Lahọ. Lahọ. Uwa kun ta su uwa hia, vbene uwa ka ta sin, uwa hia zẹ. Ala wẹ osan rre otọ ni. Kpọtọ, emi a ye vbe a do dẹ ba na, iye awọ sa oro. Uwẹ. Lahọ, emi do dẹkun. Wa ye do dẹkun ba ne ọ rre otọ. Uwẹ na wẹ, ba na, ọbọ na wẹ, vbene imẹ ye ban. Wa gbe de otọ ne wa na wo, wa gbe gba ni, wa ma ghọghọ. Ẹbo wẹ rhie ye unu bu mẹ a de ya khian emwi nu. Emọ rre uwa, wẹ ọbọ na wẹ, wa mwẹ na khian, wa mwẹ wa le na, wa le khian. Wẹ do wẹ ovbi mẹ na de otọ wu, a wa mwẹ gbe wa. Will you be happiness? U ghọghọ yọ. Ghọghọ yọ. U ghọghọ yọ. Ara ọmọ mẹ wa yan, ọ de otọ wu, a do họn wẹ wa, wọ gbe ya wa. Wẹ na mwẹ na, wa le, wa khian, wa na khian, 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 wẹ ma ghọghọ yọ. Ẹ o, I khian ghọghọ yọ, dọmọ ma gbọn ya nọ. Wẹ wẹ ne I vbe khian nuẹn na ne uwẹ wa rinmwian yi na. Pa wẹ a ghe store na tobọ uwẹ ghẹ. Emwi rhọkpa ghi rrọọ. Igho ne imẹ mọmọ ya do ekiti mẹ suẹ. Mẹ wa vbe mwẹ igho bi mẹ. Ẹ o, vbene ọ ta yi wẹ na ghi khu imẹ la owa ban. I ma miẹn igho ya su igho. Epa ẹko gha rhie ne uwẹ a. Uwẹ ọnii uwẹ si mẹ kọtọ a. Oya, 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 oya. Ọ ghi wa gbe owa ya, igho wa rre. Wa fo, o vbene Natasha wa rrie igho, wa rrie igho ẹsẹ. Wa dẹ na. Rọbi guy ọkpa. Rọbi Ebisi. Maggi si rre owa ban. Maggi rre owa ban, Maggi. Ẹhiẹn. In fact, evba le ni wa bun. I vbe mu iyan ba ẹre. Iyan. Do, ọ, avbe arọ lahọ. Obọ ye gbegbe lahọ. Beg lahọ. Epa la wo wo. Iye erha mwẹ vbe iye mwẹ rinmwian wẹ rhie gu mwẹ o. Rhie gu mwẹ, ne u gu mwẹ miẹn ya sa. Rhunmwuda I ma miẹn vbe ya de emwi yo, I miẹn khian nuẹn kuẹn. Okpokpo khin, yo wa khin, ọ wa ru khin, ọ wa ru khin, wẹ si o. Igho mwẹ mẹ. Okpokpo wẹ si ghẹ, ne wa ru ne emwi wẹ yeye. Ami ne ugbo na nọ ma. Ẹrọ, ẹrọ. Ọ ye wa eba, ema tobọ na wa de. Didi ghi vbe kẹgha re, okhuo na ya kue. Ọ ya kue, ẹ ya kue. Mama kọ. Ọ bu khian. Afa na. Ọ ye ẹse kọ. Mama vbe do gu wẹ, mama vbe do tọ wẹ vbe edian na. Wa wẹ ẹse kọ. Ọ, mama. Mẹ a dẹghe uwa vberriọ na, mu uwa ye mẹ, uwa ye mose mose. Ẹ ne kherhe, ma vbe gbe. Iye o. Wẹ a do, mama. Iye o. Let's sit down, man. Mama, vbe mẹ mu igho mẹ nọ. Hey, gbọdọ mẹ ghọghọ yi. Osa wẹ ẹse, congratulations. Wẹ ẹse. Iye ọni ma ghọghọ yi. Iye mẹ. A, ọsẹ na wa ghọghọ yi, ẹ. Egbọ na mẹ like. We ma wa celebrate. Exactly, exactly. Iye mẹ. Ẹ ma na kpa ma, iwọ na le, ma ye ladian, ẹ. Mama, mama. Ọna ma ya tie wẹ yi ma. A wa ye ladian o, ẹ na u wo wa. Akabọ. A wa ye ladian. Iye mẹ. Ẹ wẹ a gbe bomi ọkọ, ẹ ma. Isẹ o. Iye mẹ. Congratulations. Bless you, God. I gele ghọghọ nuẹn sobọ sobọ. Ọmọ, iye mẹ. Baby, gele wu ne u luẹ nẹ. Ah, ẹgbọn ni mẹ ghọghọ yi. Kọ. Ghe wẹ favour. A tu họn. Wọn, thank God, u ma yẹn o, wẹ wa sẹ ne ya. Iye mẹ. Hooray! na na miẹn wẹ, gẹ ne ọ gie ẹtu ekua. America ya sa wẹ sa na. Wẹ ma wu wẹ lele emwi ne iran ru. Mami, ẹ si nọ, vbe ẹ wu ne yọ ya gbọn wọn kan. Tota, a khian sa ye uwẹ obọ, wẹ ọ ka sa. Ha! A ma gu wẹ guan o. Baba wọn. Ah. Ọma, ẹgualebo, ẹgualebo. Uwẹ wẹ a ye daki na hina. A wu wọn bẹtẹ, ẹni wẹ na ka wa rhie ukpu. Ne tuẹn ma sa nọ, ne tuẹn. Ọtọ wẹ ka wa mu ne kherhe ne miẹn miẹn. Wẹ wa mu ne tuẹn. Ah. Ugualebo, ugualebo, bẹtẹ u khian wan yẹn bo. Wẹ ghe ne wa ma wọ nu. Wẹ nene a. Wa lele ta, wa lele gẹ. Jesse. Ere ọnọ, ọkpa ma ya khin. Ee. Ọkpa saba wa e. Ọkpa ma ya khin, ọkpa saba e. Smile. Gagbe music o. Smile. Di mẹ wọ kpọ kí ọ lè jẹ na. Mama. Mama. Ee. Eh? Share, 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 share. Awa share zẹ, eh. Bless you, mommy. Eh. No be lie. Everybody, wow. A blessing, a blessing, my titi kwa. Favour, yẹ wa titi na, wa ko fi weri ẹ kẹtẹ nẹ na kpa, fi weri ẹ. Ẹ o. Eri ọnọ, wa yọ na mẹ wa. Wa yọ, sorry. Wa yọ, wa yọ, wa yọ, ayé bá wọn na. Eh? Awọ ẹsẹ na. Ẹ o. Awọ ẹsẹ. Eh? Ọmọ kìí na blessing. Eh? That's my mama G. Eh? Enemy dem a vex you. If man dey progress, dey go low. Enemy dem a vex you, vex you, vex you. See them dey vex you. Enemy dem a vex you. If man dey progress, dey go low. When man go dey hustle, dey hustle. Enemy no dey send you. Awa, aga ni club. Awa, ya celebrate for. Eh? Ekpinye nọ ma na, ẹ mẹ gualọ. Ah! Ẹhẹn. Ẹ o. Wẹ na ya gualọ ebo. Ọ ghi vbe mẹ, somebody ọ ghi vbe say different way, where the world. Ọ ghi da kini. Ọ ghi da kini, ebo aka na. Ebo aka na. Ẹ o, ọ ma họn. Ọba, wa gẹ mẹ, wa gbọn wọn kan, wa. Ee. Ee. Nukwu igwa, igwa aghọghọ. Mike Negro, moto ve. Eh? Eh? What's that mean? No. Ewe wa te sọn ha vbe na. Ni mo rẹn fo, ayọn vbene ọ dẹ nọ. Ma gele wa gari agbo, akọ na kpala na, akọ na kpala na. No, just, ẹ mọ ghẹ amare nẹ. Ẹ i ka, o ma ti mu mwẹ lele egbe, abi? I na feel wẹ maybe u ma love me, u ma wẹ mwẹ, you understand? I was so jealous, eh? Imẹ khian, imẹ drive khian vbe ti mẹ. Vbene a wa ya control mẹ, imẹ wa ya take off na wa la o. Na khian kherha na wa khian wo. Wẹ na yọn ye na. A gha ru wẹ ne emwi do a mu rere sa. I love you, yeah. Yeah. Yeah, but why? Because I was very, I wa think, you know, the one I boyfriend me, you were me. You understand? Yeah. I was heartbeat that yesterday. My love, wẹ, wẹ. La wo wẹ sẹ wẹ. Wẹ ovbi ẹvbo avan wẹ ota, mẹ dẹghe ọmwa vbe. Asọn ni dẹrẹ odẹ na na vbiẹ. Wẹ kẹkẹ ne ye vbe a dẹghe. Wẹ kene love me, wẹ ta na. Di kene love you. De te ọmọ na kie ẹwu na, I wa kie ekhọe mwẹ. Vbene a kie ẹwu mu fua ni a khian kue, ne a kie ekhọe ne u ghe. Okhuo ọvbehe vbe exist kene mẹ ye. Ya ye okhuo ọvbehe ru. Wẹ mwẹ wẹ gbe, that's why. Iye, wẹ tama mẹ a? Wẹ ma tama mẹ. A vbe dẹghe nọ. Wẹ mwẹ gbe. Dede ne u ya kpa na. Ka kene wẹ travel na. Rẹ kpa ẹre wa, yọn kpa wa kẹ. He say well, next 2 weeks, next weekend, yeah. Ao, ọregbe, ọregbe, ọregbe. Iye, mẹ ri wẹ ye a. Wa kẹ gha wẹ a sẹ ẹghẹ ni. Ebe I don't want nothing o. Ọregbe, babe. Try and rere kpa. Please. That boy ya ko, no can we take off your time now. I miss you well now. Or say now we kpa next week, ma understand. Ba kẹ gha esi, I say next week ni. Wẹ. A rere bia na bia yo wa. Wa wa rere yore wa, wẹ zaza wa bia de. Na wa mi mi kere ya follow up. Igho rrọọ, iko rhiẹnrhiẹn. Abi wẹ ma yan wẹ igho rẹ fẹghe rhiẹnrhiẹn. Ma ka nọ sha, rọ sha. Vbene mẹ rre emwa na du wẹ na, kia ma dọn rọpa ma sunu, uwẹ ghọghọ yọ. De te igho rre emwa na ba na, wẹ a ghi gbe ya ru yanga, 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 yanga. Igho ọga. Wẹ, wẹ sha. But maybe okay, ọ ma na, since wẹ akhuẹ ya khuẹ, maybe ya khuẹ na ye tikpa, then akhuẹ ya de ticket. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ọ na re train station na gba ticket dẹ ye otọ. Please, the earlier you go, the better for us o. Ẹ cheat ni, I mean, you don't have to cheat on me, okay? Ẹwẹ ni, ẹmwẹ ni cheat. Avbe ebo ni zẹ ẹmwẹ ne iran wulo fo nẹ. A ghi miẹn cheat vbe ẹghẹ na. Ẹghẹ na, de kẹ cheat, de ni gualọ egbe okhuo ne ẹrọ wẹ gbe. La wo, wo, wa mu mwẹ cheat fua. Because he love you, wẹ gbe. Wẹ zẹ worry. Mama, wẹ de ba mẹ ta e. Ẹ gia gha. Ẹ gia gha. Kpakọn wẹ ya kpakọn, gie ọmwa vbe ya kpakọn. Ma, sweetheart. Love you, eh? Mọ, na ta mi gbe. Samu, Samu. Samu Olokpia. High five, high five. Samu. Eh? Mẹ ne mi hia wa ye ẹghẹ na. Ọ mẹ wu ọkpa ne erha mwẹ wa gu ya de mi kun, ọ wa rre every time wa do insult erha mwẹ, and ẹ ma vberriọ. Hey! Ọ vbe tie ẹbọ ne ima vbe ba o. Eva mi vbe kẹkan, mi vbe ne erha mwẹ gua vbe dẹ. No be say follow am buy building material o. Na because of belle. No. So, ma wa vbe do ghẹ big boy vbene ma ye. Ẹ te ma vbe hustle o. Amẹ ya, ma fi obọ na. Wẹ wẹ, ma vbe winna. Wa khuẹ, a khuẹ na nọ. So, ẹ ma na bu ya de na wẹ, wẹ ke ma vbe assist erha ima. Based on say, kakaka ni ma wa khin. Boy, you like it. Ẹ wa borrow ma just 5,000 naira kẹkan. Only ẹ rhie ọvbehe ba ẹre. 5,000 naira kẹkan. Wẹ tie kẹkan. Na wa yọ ni suẹn nẹ. Imẹ gho. Imẹ gho. Mẹ ya okan 5,000 naira ne okpia base. Eh? Wọ na ta na. Ẹ vberriọ ni, ẹ ka ba guan. Correct guy, no. Ah, we pa, ọse ma khin na, ma vberriọ. Ma vbe mi wẹ na, wẹ ma vbe yerriẹ ne ọ dia fian igho a. Wẹ ko zẹ ọmọ mẹ, I na yerriẹ ya fian igho, igho wẹ ya fian. I da ọtẹn mwẹ ne ọ ma, ne Osanobua na jẹ obọ eke ne ọ rhirhi a ye, ne ọ vbe rhie emwi kherhe gu mwẹ, I vbe ya rhie vbe rre, wẹ mu ọtẹn mwẹ wẹ bọ, wa vbe kọlẹ ne ọ rhie igho gie uwa. Ah, ma sẹ vberriọ nian. Ii. Imẹ gho. Ah, ah, vbe wẹ vbe yerriẹ ne odẹ na, wẹ a gie emwi a du, vbe na vbe wẹ ye vbe ne odẹ, borrow kẹkan ma vbe rhie nuẹn. Wẹ rhie 5,000 kan na. Ta ya o. Yeah, wẹ rhie 5,000 kan. Ne a rhie nuẹn. Do te imẹ ya, te imẹ a rhie igho gie mẹ. Vbene ọ te uwẹ vbe rre ẹvbo ebo, do te imẹ vbe rre ẹvbo ebo. Vbene ọ te imẹ rhie igho gie mẹ, wẹ kọ ne ọ te rhie igho gie, rhie igho gie uwa nian. Ah, ovbi epa, wẹ yerriẹ vbe ne odẹ na, ẹ gha ru mẹ na, we be your guy o. Ẹhẹn. La, ẹ lele mwẹ vberriọ o. Rhie khae. Enemy of progress u hin. Enemy of progress u hin. Uwẹ ya mẹ ya rhie igho vbe rhie vbe ne odẹ. Ma ka vbe gui a. Ogun gbua. Ah. Ọ la wẹ gbe. Wọ́n rán tán ya mi igho ẹ nọ rhie gu mẹ a. Ivbi ẹn sẹ vberriọ wẹ ọtẹn wẹ te lọ. Nẹ na. Wẹ wa ko wa tie nọ, wẹ ko wa de na nia, maybe ọ do kiss tọ vbe dia. 3 months, ọ meet up. Egbe yan vbe vi, avbe pashi pashi nẹ, avbe kpe burial, vbe marriage ya fẹfẹ, ọ vbe sẹ. Ẹmwẹ wa vbe sẹ, store ma vbe miẹn 200 or 500 avbe rhie ne uwa wa ya lele ẹre. Eh? Emwi na mobọ wa du wa vbe agbọn mwẹ na, kọmọ 5,000 kẹkan. Wo iro, wo iro 5,000. Advice wa rhie ne uwa. So, wẹ rhie ne ima nia? Imẹ gho nia rhie ne uwa o. Eh? Ah, ugbọ gbọ tọ Natasha. Eya. Vbene Natasha vbe owa, erha uwa eva vbe owa. Erha uwẹ vbe owa. Erha uwẹ owa. Rhunmwuda mwa, ogun ọgbu. Ẹ tu vbe ẹghẹ ne u rhie na mwa. Uhiẹn bẹga lele ya. Ya, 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 rhie ọkpan nu. Ma, de te ma mu mẹ, de te ma rhie abẹ ke obọ na wo rhie igho ni ma han guẹ sa wu mẹ. Wa, wa, wa rhie abẹ. Ẹ, te bọ na tọ mẹ nọ. Ogun ọgbu ẹghẹ ọ ye egbeghe. Ayen de na Ibadan nọ, ya gbe mi. Natasha owa kẹ yọnyọn tie ẹbọ ni ma. Ẹ, ne igho wẹ mwẹ. Nene wẹ akpa wẹ bọ, ẹ vbe ru wẹ gbe sef. Ẹrọ. You see, ẹ, ne igho tun ẹ ya fo, igho te ma arrive ne wa vbe do abeg my guy. A ti ma bọ wa, wetin yan dẹ? Ẹ bọ. Ah, ogun wa gbo Samu yi na. Wẹ rhie 5,000 kan, ọ na do aro. Ẹ vbe vbe. Ẹ, na wa yẹrriẹ ẹko a kan ya tua Hausa wa. Uwa ba, 10 rọ ya rhie, ne wa zuọ yi na. Mẹ. Awa bua. Ẹ, mẹ vbe fi tẹrẹ wẹ. Ai. Ogun ọwere gbe gbe gue na. Wa miẹn. Ai, ai, zuwa sẹ vbe yan. Natasha hoho na. De ta gbọn ma Natasha ẹvbo ebo ni gue ni ke ye. O, ẹ ma sẹ na. Bros, na wa ya bu engineer. Bros. Ẹ, wọ gha ya bu engineer. Igho na te fe ma vbe, wa ko no worry ma vbe na. Natasha kpa rẹn, avbe ivbi Ẹdo eso ni ru owa ni ya ru social media this thing. Natasha vbe deba, ọ vbe a miẹn igho vbe YouTube. Ai. Ya wa bu ima nẹ, a khama wẹ, ọ ma rhie igho ima vbe na, ma miẹn te iran mu wa kpe, go pay us tomorrow morning for today, mo te shop. Ẹbọ ni ko na wa te mo wa gbe mwẹ gbe. Ya khian ere o. Ọvbokhan kherhe. Ere ẹbọ. Ah, Favour, kọ, bọ khian. Kọ, mama. Ọmọ dan nẹ sa. Ọmọ wẹ ma ọmọ dan na. Isọ ne uwẹ na vbe rre na, hope I'm safe o. No, you are safe. Kọ. Kọ, mama. Irẹn vbo ẹ, Oliver ta kpa vbe ẹwọ ọkpa. Ah, mama, ẹ dẹ, ẹ ghẹ hẹn a te gbe vberriọ na. Ah, but yes. Kọ. Iyo, ẹhẹ, mama. Ma ghi Blessing vbe Natasha na, mẹ sẹ yo khian dee ne uwa nian. 'Cause mẹ vbe igba eva ya, ẹ bu emu igho Natasha, igba nẹ ẹ ghe emu igho Blessing. And igho rẹrẹ nọ, mẹ sẹ yo khian dee ne uwa nian. Obọ gu nuẹn. Gu nuẹn, ne ẹmwẹ ma unu. Gu nuẹn, unu gba ta ma wẹ. Kpẹlẹ osotọ gọ, wọ khian nẹ, wọ khian gu iran do nọ. Ẹmwẹ ọre emwa agbọn wẹ, Ovasabi, wọ Natasha ne ọ mu igho mẹ, wọ Blessing ne ọ mu igho mẹ. Dẹdẹ ne uwẹ ke wẹ agent. A erha ka wẹ agent, ọ iyuẹ. Ọ ghẹ rre gua ta fia ji ẹ mama, ohan ma gele mu Favour. Ama ẹgui na. Ọnii na fi ọgọ, wa do tẹ mwẹ rre, ọ na fi ọgọ. Wẹ do otọ dẹ, a ma wẹ igho na ya do otọ. Mẹ, I tama ibiẹka ni, I wa ghi bọ owa vbe ẹghẹ na, a i wa dẹ. So iran rhie igho mẹ da, I mọ vbe ẹghẹ ne igho ni a vbe ya sẹ, I tama iran wẹ, ah, igho wa sẹ nẹ, gu mwẹ ya gele do owa ne uwa. Ovasabi wẹ too much gbe vbe okhan na, Ovasabi wẹ. Ama ima, o, ima te ta ẹzọ. Ima te ta ẹzọ mu ẹgui. Te I wa, as in, I wa dey concern, ọ sẹ na nọ. La ẹgui. Ma o ye mẹ agbọn wẹ, ma o yọ wẹ. Favour. Ẹgui mẹ vbe ọsọn. Kpẹnọ so tọgọ, ẹ te sọnọ wẹ, kpẹnọ so tọgọ. Na wo mama ẹgui ni. Ehe, wa vbe ta ẹre na, mẹ vbe ọ sẹ na, na mẹ sẹ nọ si ẹzọ, ọ wa ma nu ẹ. Ee, je mẹ wẹ Favour. Wẹ na wa bu imi a dee. Wa do tuọ mwẹ, wa do te iyẹn rẹ, iyẹn rẹ ọnrẹn na ta. Obọ gu nuẹn ni ne ọ wia ni. Ama ẹgui na, ma te ta ẹre ẹzọ. Wa ta ẹre ne kherhe la owo la, mama. And besides, ẹ mẹ vbe yan emwi igho ni iran ma wẹ. Ẹ, wa mu nẹ rẹ yan o. Wọ khuẹn ne iran, wọ sẹ nọ nọ. La o. Wọ sẹ nọ nọ. Favour wẹ. Mẹ sẹ, mẹ sẹ rẹ na. Wẹ na vbe rhie ba mọ koko. Ọ wa ma. Wẹ sẹ, wa ro vbiẹ mwẹ ne a rrie owa. Ma ẹgui na, ma ọsọn mu wẹ, ah, nonsense. La o, mama, la o. Ne I ya rrie kolo mẹ vbe ẹre ni na bi. Ọmọ, ọ ya rrie evbare. Ah, ko wa ra wẹ si mama. Favour. Hey, ma ni wa yan emwi ma ẹdẹdẹ guan, ọ de yẹn mwẹ ma unu, ọ do guan ni wa ẹre. Ne ekhue mu, ọ ma ọghẹ ya ta. Osanobua la ọ vbe iwinna ẹre mu mwẹ. Vbene ọ wa mu Favour na. Ha, Osanobua. Anyway sha, nene I ka nọ mwẹ nẹ, irẹn ya tama iran. Hey, Favour. Hey, Osanobua. Ọ ma ni ka wa take care vbene a na miẹn ọkpa ẹre nọ. Ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. U mwẹ o nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Enọ gie ọmwa wan, sakpa gie ọmwa nọ na fo ọmwa egbe. Gie nọ gie gie o, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. Gie nọ gie gha gie, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. U mwẹ o nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Enọ gie ọmwa.